«Карусель» йӧл кыскон онгет Вавож ёросысь «Колос» возёслэн туала комплексаз вазь ӵукна ужаны кутске. Татын ньыль дояркаос 1300 скалэз кыско. Нуналлы быдэ люкаськись 100 тонна йӧллэн ӝыныез, 48 тоннаез, ӵапак та комплексын люкаське. Кышномуртъёс оско, выль лыдпусъёсын ӵош уждун но будоз. 40, 45. Это было до того, как начали доить 100 тонн. Сейчас ещё не получали, обещали больше. В 7 часов у нас начинается утренняя дойка. В 7 начинаем доить по клеткам, по группам, в каждой группе определённое количество. Ну, за день, за смену, получается, доим, ставим только аппаратов около 300 штук. Ӵапак выль комплекс луыса ик «Колос» возёсын азязы нуналаз 100 тонна йӧл кыскон ужпум пуктӥзы. Та лыдпусозь шуркынмон кутсконын вуизы. Ми 20-тӥ арын, значит, добавить карим, прирост милям вал 5000 тонна, туэ луоз 4000 тонна. Вот кык арскын получается 9000 тонна. Кылем арын 10 процент, кудӥз прирост республикаын вал, со милям вал. Туннэ «Колосын» огъя сюро-пудозы 10 000-лэсь ятыр, скалъёсы 3750. Кӧс гужемлы луыса бадӟым ыштонъёсы люкаськизы ке но, татын соос 250 миллион манет лыдъясько. Скалъёссэс, кылсярысь, 30 литрлэсь трос йӧл сётӥсьёссэ 550 манет тыр сюдо. Со понна валамон, фураж, сенаж, силос басьтоно луо. Если уд ке сюды, тоже йӧл но уд басьты. А у нас ещё луиз то, что продуктивность на голову, шуом, скаллы быдэ. Со сыӵе показатель луиз ини, кудӥз и рекламный, и рейтинговый цифра луэмын. Потому что если тон, например, племенной завод, но тон кыскиськод 7000 йӧл, тон же тон синтэ тылдэ но куинь басьты. И тон, и тан уже стимулирующий фактор луиз, кудӥз взаимосвязанный, тон должен трос йӧл кыскыны, скаллы быдэ но, не просто воловка, а скаллы быдэ но. Туннэ йӧл кыскемзылэсь гинэ «Колосын» нуналлы быдэ 3 миллион манет табыш басьто. Азьпала пуктэм ужпумзы эшшо но бадӟым. Зоотехникъёс милям пуктӥзы сыӵе ужпум, чтобы 2027-тӥ арын скаллы быдэ кыскыны 15 000 килограмм. Мон, конечно, серекъя, серем потӥз но, может быть, соос оско. Ну, деваться, как говорится, некуда. Надо делать всё, чтоб к этой цели идти. Лыдпус вормонтэм ӧвӧл, 15 000 килограмм мед потоз шуыса, котькуд скал нуналаз 43 литр пала йӧл сётыны кулэ. Али «Колосын» 28 литр пала кыско. Соин ӵош вань 50-60 литр сётӥсьёсыз но. Со сяна эшшо но золгес ужаны малпало ӟеч выжы уськытон бордын. Со понна Россиысь гинэ ӧвӧл, кунгож сьӧрысь но генетикая ужась компаниосын ог кыл кутыны малпало. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».